Avannaata Qimussersua 2025. Oqummiannguup Tasiani Sisimiuni toqqaannartumik aallakaatilerparput ullumikkut marsip 29-ani 2025. Qimussersuaq, Avannaata Qimussersua, tassa 36-issaa maanna ingerlanneqalerpoq. 2020-mi coroneqarnera pissutigalugu taamanikkut ingerlanneqanngitsoornikuuvoq. Kisianni tassa massakkut ukiormanna 36-issaa ingerlatilerpaat. Taava maani isiginnaartut amerlasuut takkussuuterujoorput. Tassalu aallarfissaq inissallu isiginnaartullu inissisimaffissaat tamarmik aaqqissorneqareerput aammalu aningaasaliisussat takussutissartaat tamarmik piareersimaneqareerput. Maani nikorfaqatigivara Hans Jørgen Zeeb tamassa. Tassalu illit aamma oqaluttooqatigisussaavakkit uuma aallakaatitap ingerlanerani aamma Simone Rose Nielsen malinnaatitsisussaq aamma tamassa. Tassa aallarniutigalugu oqaatigeqqaalaassavara manna aallakaatitini aamma KNI-p aaqqissugarigamiuk. Taava taamaalilluta aamma ilisimatitsissutigilaassavarput ullumikkut sukkaniunnermi ina ajugaassangatinneqarnersoq eqqoriarneqarsinnaagami KNI-p Facebookiani iserluni tassanilu aamma ajugaassangatitaq allattarfiani allanneqarsinnaavoq. Tassa oqaatigineqarpoq eqquisumut akissarsiassartaqartoq tassalu Atallaaq kusanartorooq meqqusaalik. Taanna tassa eqqugassaavoq. Taamaammat Facebookikkut eqqoriaasinnaavusi, imaluunniit eqqoriaasinnaavutit kina ullumikkut Avannaata Qimussersuanngussanersoq eqqoriarlugu. Taava aamma sila eqqartulaarutsigu siullermik tassa nittaalaanngualaarpoq kisianni seqineq aamma takusinnaavarput upputtuteriaannaagunaraluartoq. Avataa nuiaqalaaraluarpoq kisianni anoreqannginnami atoruminarluni. Minus 10, 11 missaani issippoq. Tassalu naatsorsuutigisinnaavarput taamaalilluta aamma qimussersuartussat taakkua ingerlalluarsinnaassasut ullumikkut. Maannakkut aamma tulliullugit ilisaritissavagut peqataasussat tassalu taakkua tulleriiaarneri takutissavagut kikkuunersut avannaatungaaninngaanniit peqataasussat taakkua aallarniutigissavagut. Siullermik Upernavimminngaanneersut Paalu Christensen, Aaron Zachariasen, Aaron Eskildsen, tassa Upernavimminngaanniit taakku peqataasussaapput. Taava Uummannaminngaanneersut Anton Street, Miki Terkelsen, Svend Peter Petersen, uku taalaarsinnaavakka kisitsisit aamma uani ersittarmata, tassa aallarfissaanni sumi inissisimanissaat taakkua kisitsisaapput. Taava tullinnguuppoq Saqqaq Qeqertaq. Taakkunani immaqaluunniit Ilulissat tullinnguutinngikkuni qamanngaanniit ilusitassaa Saqqaq Qeqertaq aajuna. Markus Jensen, Mikkel Uno Jensen, Titus Broberg, tassa taakkua Saqqaq Qeqertaminngaanneersut peqataasussat. Taava Ilulissaninngaanniit Henrik Jensen, Minik Olsvig Svendsen, aamma Milan Mathæussen, Milanni 2023 maani qimussersuaqarmat Sisimiuni taamanikkut qimussersuanngornikuuvoq. Taava Qeqertarsuarmiut maannakkut aamma takussavagut aajukua Ulloriaq Olsen, Jonas Lukassen, aamma Aqqalu Jensen Heilmann, Qeqertarsuarminngaanniit tassa taakku peqataapput. Taava Qasigiannguaninngaanniit ataaseq peqataavoq, aajuna Marius Steenholdt. Tassalu Qasigiannguaninngaanniit ataaseq taanna peqataavoq. Taava Aasianninngaanniit peqataasut tassaapput Erneeraq Jeremiassen, Salik Jeremiassen kiisalu Isak Siegstad. Taava Kangaatsiamut ingerlaqqikkutta Kangaatsiarmiut pingasut peqataasussat aajukua nuipput, tassaapput Bertel Wiele, Niaqornaarsuminngaanneerpoq taanna. Taavalu Gert Nuka Frederiksen Kangaatsiamiit kiisalu Hans Aronsen aamma Kangaatsiaminngaanniit. Taavalu kingulliullugu taagugassagut Sisimiuninngaanniit peqataasussat taakkua arlaqarnerupput pissutigalugu Qimussersuup Ingerlanneqarfia peqataateqartarmat amerlanerulaartunik. Sisimiuninngaanniit peqataasussat aajukua tassa Nukaaraq Olsen, Unu Borg, ukioq manna qimussersuaqarnerani nukarlersaasussat 14-inik ukiulik Unu Borgip 2023 aamma qimussersuaavoq, ingerlanneqarmat taamanikkut Avannaata Qimussersuaranngornikuuvoq. Taava Nukannguaq Knudsen aamma peqataassaaq, taavalu Marius Inuusuttoq kiisalu Nuka Olsen, tassa taakku tallimat Sisimiuninngaanniit peqataassapput. Aqqutissaa taanna sammilaarutsigu. Oqummiannguup tasianinngaanniit tassa sikuaninngaanniit maani aallartussaapput kangimut. Nakkutilliiviit 18-it aqqusaartussaavaat, tassa qulittaallugit 19-iupput checkpoint. Taakkua aqqusaarneqartussaapput tassa maanngaanniit aallarunik. Oqummiannguaq una qaqqaq avannaatungeqqullugu alanngorsuartaatigoorlugit kangimut ingerlassapput, taavalu Oqummiannguup qaqqaa kangimut qaangersimalerugukku Majorissap alannguata avannaatungaa tassa qummut ingerlaarfigiartulissavaat. Taava tassa qummut ingerlaarlutik qutsilliartorunik ilummut. Qerrortusormiut Majoriaata tungaanut ingerlaassapput tamanna qutsissumik ingerlaarfigerunikku tassa Qerrortusormiut Majoriaata tungaanut narlukannilaartumik ingerlaariarlutik saamiata tungaanut avannamut sangusussaapput, tassalu taanna ingerlaarfissaat aartoqaraangat imaat aqqutigineqartartoq aamma. Kisianni tassa taanna aasiaartoqarnerani tappanna taaneqartarpoq laboranti, oqaaseq labyrint taanna aallaaviulluni. Tassa tassani kaajallakkiartorfissaat pisussaavoq. Tassa tassunga tuunik kimmut ingerlaqqaartussaapput Manilannguit kangiatunginnguanik. Taava tassani kaajallaffissaqarput, kaajallareerunillu kangimut ingerlareerlutik aqqutertik atuarlugu labyrintikkut taava Qerrortusormiut Majoriaata tungaanut pigunik tassa timmut maanga Oqummiannguup tasianut aallartussaapput. Tassalu taanna aqqut taamatut eqqartulaarparput. Taava malinnaanitsinni maani assiliivippassuaqanngilagut, kisianni aallarfissami arlalialunnguanik assiliiveqarpugut, tassa atortutigut pissarsiarineqarsinnaasut taakkua aamma una aaqqissuussaq tassa KNI-minngaanniit suliarineqarami. Kisianni una kaajallaffissaq pavani nakkutilliivik normu 18-i tappavunga mobiilikkut attaveqarniartussaavugut, taamaalilluta kaajallaffissat taakkua takusarumaarlutigit neriulluta attavi taanna iluatsilluarumaartoq. Tappavunga piareersimavoq Mutti Kramer Berthelsen, tassa tappavaninngaanniit mobiilikkut attaveqarniartussaavugut. Taava malinnaatitsineq taanna tikilaarutsigu Simone Kruse Nielsen, illit tassa paasissutissiisartussaavutit, malittarisussaavasi qaqugukkut kikkut sumut killinnersut, kikkut siuttuunersut, qanoruna ingerlariaaseqarnersoq taanna paasissutissiilaartarnissarsi. Naluara nipeqarnerlunga. Tassa nipeqartussaassavat oqaluginnassavat. Una ukua ima aqqutissat naapertorlugit, uani immaqa takutinneqalaarsinnaavoq, aqqutissaq soorlu oqareertutit 19-iussapput checkpointit. Taava kisitsisini tassani nikorfasoqartartussaavoq immaqaluunniit tappikani inoqartartussaavoq. Taava raatiuaqqakkut ingerlaartumik paasissutissat taakkua uannut aggiunneqartartussaassapput. Taava taamaalilluta paasisassuugut ukua ingerlaartut kikkut siulliunersut, kina siulliunersoq, kina to, tre, fire, fem, taakkua pingaarnertut paasissutissat tunniuttarumaarpakka, ingerlaarfiata naapertorlugu. Taakkua 19-it taava utimut aallarpata aamma malinnaatitsiumaarpunga. Taakku uterfigeqqissavagut maannakkut ilanngutassiami aamma akunniliuteqartussaavugut, tassa oqaatigissavara aallakaatitsinerup ingerlanerani ilanngutassiannguani takusassianik takuallaanngitsunik akunniliuteqartartussaagatta KNI-mik attaveqaqatigiinnermut suliaqartartunit suliarineqarsimasut qimussertarnermut soorunami tunngassuteqartut. Maannakkut siulliullugu takussavarput Paalo Christensen aamma Anton Street oqaloqatigineqartut, atagummi takoriartigit. Tassa. Uku massakkut qimmerisakka oqaraanni sukkanniunnermi misilittagaqarpallaanngillat. Qimmikka taarsernikuuakka. Immaqa marluk kisimi maanga peqataaqqilerput maani. Taakku misilittagallit. Kisianni sinneri taakku nutaaginnaammata pissangatiginikuuakka Uummannap anguniunnitsinni. Kisianni taakani siulliusimavunga. Ukiarmi novembarip 22-ani qimussilappunga, qimmit avinnerikkaarlugit taama. Ilaanni ullormut pingasoriarlunga qimussertarlunga avinnerillunga. Maannamut piareersaqqarujoorpunga. Kingullermiuna maani ilaqussilaarnikuugatta ajutoolaarluta. Tikeqqaarama soorlu manngertissimakujuttunga kisianni sungujukkiartorpara, oqiliartorpara, ippassaq qimusserfigigakku. Pikkunaaluppoq aasiit qaqaqaavi, qaqillattaarneq taava, majuallattaarneq taavalu. Tappani aputeqarluariarami unamminalaarpoq, neriuppunga aqqutaa manngersilaarumaartoq ataruminarsillugu. 2006-imi maani ilaanikuuvunga. Taava 23-mi anngikkaluarlunga aamma qimmikka. Tassami qimmimi ilaa nappaalanerani uniinnarallarnikuullugu. Neriuppunga uani qimussit aamma akornanni iluffatsittumik piumaartut pissanganalaarpoq soorunami qimusserpassuit akornanni aallaqataanissaq. Tassunga taamatut suliarinikuuakka sukkanniutaatissatut. Sukkanniit nammineq imminut ilisilersortarami taanna oqaatigiuminaappoq. Naluara qanoq angisaqarnersoq kisianni qangarni nerilluarnagaluarpunga maani. Tassa soorunami neriuttuaannarpunga siuliatuulli. Tassalu ilanngutassiannguaq takuarput Naalu, Paalu Christensen aamma Anton Street. Paalu Tasiusaminngaanneerpoq. Aap, tassalu Paalu Christensen Tasiusaminngaanneersoq aappaluttumik kavaageqarpoq taavalu Anton Street, aap, taartumik kavaageqarluni uani atii nuigunannginnamik. Qimussersuartoqaleraangat sungiusartarneq qanormita pisarpa, Hans Jakob sungiusartoqartarpa? Tassami unammineq unammillernerugami ila unammersuarneq sungiusarnerup pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Tamannalu sioqqutsisumik ingerlanneqartarpoq. Sungiusariaaseq qanoq taava ittoq ingerlanneqartarpa? Immaqa inuttaaniinnerusarpoq taanna, nukittorsaanerit soorunami taakku avaqqunneqarsinnaanngillat qimmit innarlissanngippat. Tassalu aamma qimmit taakkua qanoq, nukittunissaat pissagaanni aamma qimussikulalaartariaqassaaq. Tassami taanna avaqqukkuminaappoq, taassuma saniatigut aamma soorunalimi oqillassaanerit taakkua pingaarutilerujussuupput unammersuarnermi unammillissagaanni siullermi. Tassa avannaatungaa nunatta taanna qimmeqarfiummat soorlu qanoq siusitsigisukkut tamakkua sungiusarnerit immaqa aallartittarpaat. Tassa nukittorsaanerit qimusseqattaarnikkut aallarteqqaarneqartarput. Taakkulu apigaangat ingerlanniarneqarnerusarput. Ilai soorunalimi ataasiakkaartarput aamma suli apinngikkaluartoq qimusserlutik aallartereertunik. Tassa aallartoqarnissaanut ungasigunnaarpoq maannakkut 11.52-inngaanneerpoq guitar malillugu. Maannakkut tassa piareersimalereerput ikani takusinnaavugut tunutsinniipput aallartussat piareersimatilerput. Taakkua tassa pinngitsooratik soorunami kiorteqarput, taanna tassaanikkunni aallakaatitsigatta meeqqat qimussersuaraa taanna ingerlanneqarmat oqartutsiarnikuugatit tassa taakku aamma nukkutilliisoqartarnerat. Tassani aallakaatitsinerput oqaatigilaassavara tassa misileraanerummat generalprøve, taamaattumik ullumikkumut tassa taanna misileraatigisimavoq tassani aallakaatitsineq. Massakkut aallarnissaanut tassa 5 minutsiujunnaartussanngormat Hansiaraq taakkua aallalernermut erfalasut nuisinneqartartut. Tassa pingasuupput, 5 minutsiinnanngoraangat qalipaat aalajangersimasoq, 3 minutsiinnanngoraangat aamma qalipaat alla, taavalu minutsiinnanngoraangat aamma qalipaat alla. Taakkua qangalili atuuppat taamatut aallartitsisarneq? Tassa uani qangali atuupput, Kangaatsiarsuarli eqqaamanngilara ukiut suna aallartinnersut. Uani soorlu minutsiinnanngortillugu aallartoortoqassagaluarpat taanna anisutut inissinneqartussaavoq. Taavalu aamma taassuma saniatigut imaluunniit taanna sioqqullugu minutsi aallartoorneq pissappat uterteqqaarneqassaaq inissereerpallu aatsaat minutsi aallarteqqinneqassalluni. Taakkua malittarisassani taamatut inisseqqapput. Tassa nakkutigeqqissaarneqartarput tamakku iluamik aallariarnersut aammalu kukkusoqarnersut imaluunniit unitsittariaqartoqassanersoq. Tassa aallariarnermi kipineqartussaavoq imaluunniit saaminikasik atorlugu taanna nusittagaq atorneqartussaavoq taakku malittarisassat malillugit. Aaqqissuisut pisussaaffigivaat isumannaatsumik inissisimatinnissaa taassuma kipisassap pitussimaffiup. Taavalu aamma kittorannginnissaa nammineq taanna qulakkeerneqartussaavoq. Uani ila nukipparujussuit atorneqartarput sungiusaanermi. Taava isumannaannerusumik imaat peqataanissaa anguniarneqarluni. Aamma malittarisassat assigiinngitsut illersuutaapput sukkaniuttunut tamanut. Tassalu oqaatigisattut taakku erfalasut minutsit tallimaannanngorneranni nuisinneqartussaammata qivialaarpakka nuisinneqarnersut illugiittussaagamik. Avani avannaatungaani taavalu kujataatungaani. Aap suli nuisitsisoqarnerani ersittoqanngilaq. Aapakkua immaqa. Aapakkua. Kippasinnerusumiuna inisseqqannguatsiarmata. Suu. Tassani orange ukua. Qasitsumiimmata. Vestillit taakkua taakku isumagisussaavaat. Maanngaanniit aamma ersittussaapput. Hansiaraq aallarluarnissaq, aallariarluarnissaq qanoq pingaartigisarpa? Tassa nukkiortitsineq annertunerusut pissanngippata aallarluarnissaq pingaarutilerujussuuvoq, saneqqussiniartarneq nukinnik atuinartorujussuugami qimminut. Uani unammersuarnermi qimmit majoqqarinnissaa aamma pingaarutilerujussuuvoq. Uani unammiffia qummukajaaqartiserput annertuunik. Taava taamaattumik aallarluanngikkaluartulluunniit tassani periarfissaqarsinnaapput majoqqarittoornerminni inissilluariarnissaminnik. Una utimut aallannginnermini tamanna pissasoq ilimagivara. Sila eqqarsaatigalugu nittaalaarnera qimminut nukkiornartussaavoq. Taamaakkaangami qimminut oqimaaqqajaanartarami. Massakkut tassa oqaatigaarput 9, 10, 11 missaani Issittoq. Taanna qimminut qanoq ippa? Issinnera eqqarsaatigalugu pitsaavoq, aamma qularnanngilaq qutsinnerulaartoq aamma nillernerulaartussaavoq suli. Taamaattumik uani nukittusoortut, oqilasoortullu qularnanngilaq ajugaanissaat. Aap, qiviaqqilaarpakka. Qiviaqqilaarpakka taakku erfalasut eqqartukkagut suli nittarsaassisoqarpasinngimmat tassa aallarnissamut maannakkut tassa minutsit pingasuujunnaaraluarput kisianni taakku erfalasut suli nuisinneqannginnamik taamaammat. immaqa naatsorsuutigisinnaavarput kinguaattoortoqalaannguatsiaqqavoq aallarnissaanut, kisianni tassa peqataasussat tamarmik piareersimapput. Immaqa taakku utaqqiisaa inissinneqarneri qanoq tulleriiaaqqanersut immaqa oqaatigipallalaaraanni itsiminngaanniit 27-mut, itsi avannarlerpaajusimassannguatsiarpoq inisseqqasuni ila. Suu. Taava tassa avannarlerpaaminngaanniit tulleriiaarneri imaapput Hans Aronsen, Kangaatsiaq, Aqqalu Jensen Heilmann, Qeqertarsuaq, Nukaaraq Olsen, Sisimiut, Miki Terkelsen, Kerasak, Henrik Jensen, Ilulissat, Nuka Olsen, Sisimiut, Gert Frederiksen, Kangaatsiaq, Anton Street, Saattat, Marius Inuusuttoq, Sisimiut, taava nummer 10-tut, qataq immaqa missaqiaani Nukannguaq Knudsen, Sisimiut, nummer 11, Uno Borup, Sisimiut, taava Aron Eskildsen, Tasiusaq, Minik Olsvig Svendsen, Ilulissat, Paalu Christensen, Tasiusaq, Ulloriaq Olsen, Qeqertarsuaq, Ernera Jeremiassen, Aasiaat, Jonas Lukassen, Qeqertarsuaq, Salik Jeremiassen, Aasiaat, Isak Siegstad, Aasiaat, Marius Steenholdt, Kamiut, Svend Peter Petersen, Saattut, Aron Zachariasen, Nuussuaq, tagialaarpakka erfalasmiusinneraat. Taava 23, Mikkel Uno Jensen, Saqqaq, Bertel Wiele, Niaqornaarsuk, Markus Jensen, Saqqaq, Titus Broberg, Saqqaq, kiisalu kujallerpaajulluni Milan Mathiussen, Ilulissat. Tassa aallarfimmi sanileriarlutik inissisimaneri taagulaarpakka. Erfalasut suli. Erfalasut eqqaalaassavakkit, uani takusinnaasatsitut takusinnaanngilavut kisianni ikani tunutsinniipput. Qaqqajunnap eqqaaniikkatta. Joo. Taamaammat takusinnaanngikkallarpugut. Tassalu. Minutsiinnanngortoq ilimanarpoq. Joo. Qimmitik nilliatilermatigik. Tassalu. Minutsiinnanngorpoq. Joo. Aajuna skærmimi nuusippaat, skærmimi takusinnaavoq kisianni sila qaamanermik. Tassa minutsiinnanngorsimavoq. Ja. Taannalu nakkarpat qimussit aallassapput. Pissanganaq, inuppassuit aamma maannarsimapput, isiginnaartut ulikkaarpoq. Erfalasoq nakkartinneqarpat Avannaata Qimussersua 2025 aallartissaaq. Yes. Kalippaa. Kalippaa. Aana, nakkartippaat. Ii! Tassa. Qimussersua 2025. Qimussersaarfigilaassapput avani oqummianguut Kasiata kangiatungaani qaqeriarfissaat kikkut siuttuuffigalugu ingerlaarfigissanerat takuniassagatsigu. Kisianni tassa ukua massakkut siuttoorpasittut qaqortumik kiatilik, qorsummik, tungujortumik kiatillit marluk. Uani takusinnaasatsitut talerpiata tungaanut inissisimasoq soorlu siullertut massakkut inissisimagallartoq. Talerpiata tungaani una qaninneq skærmimi takusinnaavarput. Taavalu illuatungaani saamiatungaani inissisimasoq soorlu aamma siulliit aamma ilagigaat. Ukua immaqa Saqqarmiut immaqaluunniit arlaat. Laruttoortoqarpoq. Qamutit pingasoorpasipput. Kisianni tassa Qummiannguup Kasiata kangiatungaanut maannakkut amerlanerit majoriarniarnerat tassunga akuukkiartulerput imaluunniit nalleriartulerpaat tassalu taaka ilaassavagut qinngusersaarfigilaartariaqassagakku uku. Aamma oqaatigisinnaavara ukua qimussit marluk uteriarmata, kisianni ikiorneqarlutik siumut aallartinniarneqarput, ilaa aamma qimmit tupattaramik, tupariaraangamik taava uteriarniarsarilertarlutik. Taava taaka Oqummiannguup Tasia naareersimalerlugu qummukajaannguaq una qaqivaat siulliit. Siulliit pingasut qaqereerpaat. Qinngusersaarfigalugu qalipaatai aamma iluamik takuneqarpiarsinnaannginnamik qinngusersaarfigaluarpakka. Taava aappaluartumik annoraalik siumut aallarpoq, utimut aamma aallaraluartoq, siumut aallartippaat. Aappaluartumik annoraalik. Inga aamma tungujortumik, tungujortoq qaamasumik annoraalik uteriaqqasoq siumut aallartinniarsarivaat. Tassalu aamma droni maannakkut malinnaarujoorpoq. Oqaatigisattut tassa ingerlaarfianni imatut ersilioqanngilagut kisianni tassa kaajallerfissaanni nakkutilliivimmik normu 8-imi mobilikkut Múte aamma Berthelsen tanngaanniit attaveqartitsiniartussaavoq. Aamma takusinnaavarput. Tassa ilaat tangini taniarnissamini taanna imaluunniit saannissamini. Ajornartorsiuteqalaarpoq kisianni tassa massakkut soorluuna. Siumut aallartaraluarpoq kisianni. Aallaraluarpoq kisianni qimmiinnaami. Qimmiinnaami. Taakkuaku eqqartulaarsinnaagigut, qanoq imaat kiateqarnersut tassa aamma taanna kiateqartarput ila, qalipaatinik aalajangersimasunik. Tassalu taakkua eqqartulaarutsigit Upernavimmiut tungujortumik kiateqarput. Taava Uummannarmiut aappaluttumik. Ilulissarmiut qaqortumik, Aasiammiut aappaluttumik qaamanerulaamik, orangeangajaavimmik, tassami qaammat. Qeqertarsuarmiut qorsummik. Saqqaq Qeqertarmiut taartumik, annertooqqissaanngitsumik, aamma oqartarnitsi sukkulaataasangajammik. Takusinnaavarput aamma taanna. Siumut aallartaraluarpoq. Suu, taanna soorlu annoraava tungujortoq qaamasoq, soorlu immaqa Marius Steenholdtiugunarpoq taanna. Qasigiannguarmioq tungujortumik qaamasumik. Ikamiormiut ila. Aa. Taava Kangaatsiarmioq aappalungusersumik. Aappalavinngitsumik. Taavalu Sisimiormiut qernertumik kiateqarput. Taakkua taagulaarput iluiniagassi. Aatsaaginnaq aamma paasitinneqarpugut siulliugallartoq aappaluttumik, Anton Street Saatuninngaanniit etsiugallarpoq. Pissanganaq. Aamma tassa taanna pissanganarpoq. KNR-ip Facebookikkut eqqoriaasitsinerani. Qanoq eqquisoqartigisalersoq. Hansiaq illit. Atagu ingerlaqqilaassaagunngooq una eqqortarput miilaassagatsigu. Tassa maannakkut droni malinnaareernikuummat. Taava tassa Timuunap oqaatigitsiagaatut Anton Street siulersortaapajaartoq, siulersortaavoq massakkut. Taava massakkut akunniliuteqalaassaagut ilanngutassiannguamik tassa taanna minutsi ataaseq sinnerlugu immaqa minutsit marluk missaanni sivisussuseqarpoq. Tassa Avannaata Qimussersua Behind the Screen taamatut qulequtalik maannakkut akunniliutigilaassavarput, atagu takoriartigu. takkutinneqarpoq angallatit, angallannikkut qarnersoq imminut taamaalilluta takutsiarparput. Ilanngutassiannguaq Qimussersuaq. Avannaata Qimussersuaq behind the screen. Taava sumut pisoqarneranik taakku paasissutissannguit siulliuteqqaalaarlugit, ilanngutassiannguamut tunngasumik aamma eqqartuilaassagavit Timuna Qanorooq. Tassa massakkut attaveqaatikkut ajornartuulaarnikuugatta, Messengerikkut allattartussaagaluarutta taava allattoqarpoq aatsaaqqinnaaq. Aappaluttoq siulliuvoq, tassa Anton Streeti siulliugallarpoq. Allattoqarsimanngikkallarpoq, to-lu tre-lu kisiannigooq qernertunik atortut. Siatili. Ja. Atia taaneqarani. Taaneqanngilaq suli. Tassa tassuugunnguaq kisianni, tassa takussuarput, oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq massakkut kikkuunersut. Taava paasissuarput. Allariarpat ingerlaannaq oqaatigissavara. Yes. Ukua inissisimanerat naapertorlugu, Oqummiannguup Tunuaniippoq massakkut una Alanngorsuarmik taaneqartartoq ingerlaarfigivaat. Joo. Taava ingerlaarfiat siulliit takorloorsinnaavara Alanngorsuaq manna tunuatungaa qaqereersimassuaat, una qummukajaaq sivingalaartoq siulleq qaqereersimassuaat. Oqummiannguamik una allaqqasoq tassa taanna qaqqaq una kangiatungitsinnittoq. Taassuma kangiatungaa tassa angusimalerunikku qummut ingerlaarujuulissapput. Taava tassa taamatut kisitsisit taakkuugaanni takusinnaasagut illit eqqartukkatit ila. Taakkuupput nakkutilliiviit tuluttut checkpoint. Suu. Joo. Uani Alanngorsuup nalaaninngaanniit qummukajaaq qaqeriarlugu, ingerlaarfigilaarlugu aamma qaqeqqissapput sivinganeq suli kisianni naanneq qaqissuaat. Ingerlaalaarluta taava una majuariaq sivisunaassagunartoq ingerlaarfigissuaat, tassaniikkaluarpullu aamma ilaquffiusinnaasartut aamma. Joo. Timuna akunniliilaarpugut uanngaanniit tassa aatsaannguaq ilanngutassiannguamut takusatsinnut tassa qimmit angallanneqartarnerannut tunngasumik eqqartuilaanngualaassaagut. Hansiaaq Qasigiannguani aamma qimussersuaqartarpoq. Soorlu maani mittarfeqaratta tassa 8-mit tikiunneqarput. Soorlu avannaani taamatut mittarfeqanngitsinnut angallassinerit qanoq ingerlanneqartarput? Qasigiannguit eqqarsaatigissagaanni assartuinerit tassa ukua soorlu Kangaatsiakkut Aasiakkut qimussimik ingerlasinnaasarput kisiannili imaatillugu angallatinik ingerlanneqartarlutik. Imaattoq siusinnerusukkut S-69 atorneqartarpoq. Kisianni tassa unitsinneqarmat angallatit taakku atorneqarnerulerput. Marloqiusanngoraangami nukkiornarnerulertarput soorunalimi aaqqissuisunut aammalu kattuffiup taanna isumagisarisaramiuk qularnanngilaq aamma nukinnik atuiffigisara annertuunik. Pissarsiniartarneq ilungersunartarami sualummik siku naalagaalluinnartarami tassa. Uani sukkaniuttut tikilaarutsigit immaqa to, tre-lu tassaasimassapput Sisimiormiit imaluunniit Saqqaq Qeqertaq. Qularnanngilarlu immaqa Saqqaq Qeqertaq taakku. Tassa taakku kiataat ila taartuugamik aappaa Sisimiormiut Qerneramimmik kiateqarput taava Saqqaq Qeqertarmiut qaamanerulaannguartoq immaqa sukkulaataasassasoq oqariarsinnaavara saqqummiunneqartuni taaqatigiingajaajukkami. Qalipaatit ukua takujuminaallisartut, takujuminaassinnaasartut, sualummik qalipaateqatigiingajaavitsillutik immikkoortikkuminaattarlutik. Qanillivitsinnagit. Qularnanngilaq taakkua arlaat tassa en, to, tre-lu taakku. Aap, tassa oqaatigeqqilaassavara ingerlaarneranni imatut aqqutaani assiliiviulisartoqanngilaq imaluunniit uagut maanngaanniit assiliivimmi ingerlataqanngilagut tassa atortutigut killeqartumik tamanna peqquteqarpoq. Timuna paasissutisseeqqinnissaanut suli utaqqisoqalaarunarpugut ilaa. Suu, uani SMS-erfigitittussaavunga kikkut qassimiinnersut kisianni uani tarrilaariarlunga imaattoq sianerfigilaartussaassavara qanoq qanoq inissisimanersut. Uani paasitinneqarpunga tamarminngooq ingerlaarput, ingerlaarfissaq eqqortoq ingerlaarfigivaat. Taamaammat suli imatut uteriartoqarnissaanik imaattunngilanga, allaffigitinngilanga. Utertoqanngilaq maannakkumut taamani allattoqarpoq. Aap. Qularnanngilaq tassuugunnguaq paaseqassuunga kikkut qassimiinnerannik. Tassa pilersaarutigut maani aallakaatitsinermi najoqqutassiorneqarsimapput takutinneqartartussat eqqartugassagullu maannakkullu takusinnaavara siuaattooqqalaanngualaarluta. Taava taakkua siuaattooqqalaanngualaarnerput imaat atorluarniarlugu. Ansiaq uani sammisaqalaassaagut. Uani allattukkat takulaanngualaarlugit. Tassa ukua, ukua nuisuppakka nerriviup qaavani aaqqilaarlugit. Kisianni tassa ukua eqqartulaaratsigu massakkut ila peqataasussat suminngaanneerfii taakkua massakkut pingasukkaartinneqartarput ila. Taanna qassinik peqataasoqarnissaa sumiiffimminngaanniit qanoruna aaqqissuutarpa? Tassa sumiiffimminngaanniit anngussinnaasut tallimaapput malittarisassat malillugit. Taava kisianni angallanneq eqqarsaatigalugu tassa timmisartut tigusinnaasai pingasuinnaapput peqataasinnaasut. Soorlu maannarnissaq eqqarsaatigalugu taamatut inissisimasoqarpoq. Taamaattumik maanngaanneersut aamma tallimaapput, anngussinnaasut tallimaammata. Aamma tassa marloqiusamik unammersuartarneq inissisimavoq. Taanna erseqqissassallugu immaqa pingaaruteqarpoq. Avannaata Qimussersui ukioq kingulleq ingerlanneqarpoq Ilulissani. Taava massakkut Avannaata Qimussersua ingerlanneqarluni. Tassa taanna kingullermik maani ingerlanneqarnikuuvoq aamma. Taamanikkullu aamma inuusuttunnguaq pissartanngorluni. Qaamaniara taamanikkut nassuiaatigineqarmat Qimussersui taamatut taava qulequtaraaraangat tassa qimmeqarfiit tamaavimmik aamma nunatta kangianiittut ilanngullugit Ittoqqortoormiormiut Tasiilarmiullu peqataasartut. Tassa qimuttoqarfiit tamarmik taanna unammersuarnerivaat Qimussersui oqaaseq atorneqarpoq. Tassa ukioq manna Qimussersua. Aap, ukioq manna Qimussersua. Timuuna paasiniaaffigeqqilaassavarput pissanganaq nutaanik paasitissaateqarunarpoq. Aatsaannguaq tueqaatiminik nuunnikuugami. Ja. Massakkumuugallartoq checkpoint tassa Alanngorsuup manna nalaani checkpoint 3 aappaluttoq siulliugallarpoq. Aappaluttoq siulliugallarpoq. Tassa qummukajaannguaq una qaqisimassuaat. Nummer 3 nalaaniittoq. Taanna qularnanngilaq aamma aatsaannguaq oqaatigineqarpoq, Anton Street siulliugallartoq. Taanna 1980 inuunikuuvoq. Tassa paasissaatit kingulliit taakkuugallarput. Tassa taakkuugallarput, allattoqartaalaartoq, uunga nerrivimmut qiviallattaalaartussaassuunga, mobiilikkut allattaartussaagami Susanne Berthelsen pavani imaattoq, kommunikatorerput. Taamaammat nerriviup qaavanut qiviallattaalaassuunga. Piffissaq malitarput siuaattooqqalaaratta. Hansiaraq taanna ingerlaarfiup isorartussusia tassa siusinnerusukkulli aamma oqaatigineqartarpoq 40 kilometer missaanniittartoq. Aalajangersimaqqissaarpa? Tassa malillugit 40 kilometeriusussaavoq, taakkulu uuttuutit nikingalaarsinnaasarput motorit atorneqartut sumiiffimmi aamma apeqqutaasarami. Taamaattumik nikingalaarsinnaasarput alluuttuigaangamik nikingatinniartarpaat kisianni atorneqartut taakkua uuttuutitut najoqqutarineqartarput. Tassa kattuffik nammineq pigisaminik soqanngitsoq nalunngilara, taakkulu immaqa aamma eqqukannernerusumik pissappata tamakku anguniakkanik ilaasariaqassapput soorlu uuttuutit eqqornerusut, ataasiinnaanerusut atorneqartarnissaat siunertaralugu. Aamma unammiffiup sumiinnera tassani apeqqutaasorujussuuvoq soorlu maani qummukajaat unammiffigisussaavaat annertuut. Taannalu aamma naleqarluartussaavoq imminut qularnanngilaq. Taava bassaanikkuni aamma nuannaat qimussersuara malittarillatsiaratsigu maleruagassaqarneq oqaatigineqartannguatsiarpoq inatsisit ila qimussersuup imaluunniit kattuffiup eqqartuisarnerani. Taakku malittarisassaapput inatsisitut imaat aaneqarsinnaanngillat. Suu, tassa ilaajuku taamatut oqarpaluttarmata inatsisit ila. Ila malittarisassaapput. Tassa taakkua aamma tikilaarsinnaagutsigit sangutassannguup tulliata takunnginnerani siuaattooqqalaanngualaaratta. Taava malittarisassat ingerlaarnermi qanoq oqarpat, soqqusaanngillat susinnaappat? Tassa arpassinnaanngillat siusinnerusukkut, unamminerit peqqaartalermata arpassinnaanerit ingerlanneqarnikuusimapput kisianni diskoputsertarneq eqqunneqarmalliusoraara, arpassinnaaneq arpassinnaajunnaartaanikuupput naalanngitsuunngikkaanni, allamut sangusuunngikkaanni. Taavalu aamma saneqqutsilernermi tassa naparissat nallerneqarpata qimmit naparissat nallerpatigit siornaniit iparariarsinnaajunnaassaaq. Akornuersuinnginnissani siunertaralugu. Tassa oqariaraagut ila arpattoqaqqusaanngilaq niulluni, tassa issiaannaavittariaqarpoq taamatut sukkaniunneq ingerlatillugu. Tassa taamaappoq. Sukkaniunnerup iluani arpaqqusaanngillat. Aamma malittarisassat ikkunneqarnikuuvoq aamma pujortaqusaanngillat. Tassalu malinnaatitsisugut taakku nutaarsiassaqaraangata ingerlaannaq uterfigisartussaagatsigit Simona takanna. Ja. Tassa massakkumuugallartoq Anton Street etsiugallartutut nalunaaqutigineqarpoq. Taavalu aamma siulliit Qernertuminngooq annoraaqarput, tassa Saqqaminngaanneersuupput marluk malisungaannarlugit. Pissanganaq. Ja. Tassalu taakku kingulligugallartut nutaarsiassaatisit qanoq tassa massakkumuugallartoq ilumut, suu. Suu, aappi. Yes. Suli siuaattooqqalaannguatsiaratta aamma eqqartueqqilaassaagut taakkua malittarisassat ila aamma suut malittariaqarpaat taamatut peqataajunnaarsitaanatik naammassissagunikku. Assigiinngitsorpaaluupput malinneqartussat, malittarisassat, kattuffiup malittarisassai immikkut quppersangaliaapput. Taava kisianni paragraf 7, tassa sukkaniunnermi malitassaq, taanna aamma immikkut quppersagaavoq. Taassuma saniatigut aamma ileqqorissaarnermut ataatsimiititaliap suliaq aalajangersaanermut najoqqutassai. Taakku aamma immikkut quppersagaallutik. Uani saneqqussilernermi paanniguttoqarpat pinngitsoorani inuttaata inertertussaavaa. Tassa allanik akornuersuinnginnissaq siunertaralugu. Taavalu aamma pulasuuleruni pinngitsoorani noqittussaavai. Soorunalimi artorsarluni pulasuuinnassaguni taanna uniuinerunngilaq. Ila. Kisianni piaaraluni pulasuulerluni nalunagu ingerlaninneruni aamma taanna uniuineruvoq. Kisianni tassa tamakku nalaanneqarsinnaasarput oqarnittut soorlu qimmit imminnut paaleriataarsinnaasarput qanillinerminni imaluunniit ilaruttoortoqarluniluunniit. Tassa uani sukkaniuttaatit eqqarsaatigalugit imaluunniit inuttaasut naalagaannerit eqqarsaatigalugit akuttusarput paanniguttut, kisianni aamma paanniguttunut aamma ilaqariasaartoqartarpoq. Ukua sukkaniutit eqqarsaatigalugit taakku akuttupput paanniguttunut qimmeqartarneq. Aap, Simona apereqqilaassavara nutaarsiassaateqalernersoq. Massakkorluinnaq naamik nutaarsiassamik nutaamik tiguseqanngilanga, kisianni oqareernittut aappaluttoq Anton Street siulliugallarpoq, siuttuugallarpoq, taava malisungaannarlugit qernertumik annoraallit marluk Saqqarmiuusut, naluarput Mikkeliunersoq, Uno, Markusiunersoq immaqaluunniit Tittuunersoq. Taakku malisungaannarlugit ingerlasut. Uhuuna allattoqariarpat aamma uterfigeqqissuassi. Aap, tassa takusaqalaarnissatsinnut suli piffissaqalaalaanngualaaratta inuit qassit immaqa maaniippat isiginnaartut qivialaarutsigit aamma kuavatitsinni. Peqimattakkuutaat amerlalaartorujussuupput. Takusinnaasatsitut aamma uani immaqa skærmimi takutinneqalaarsinnaavoq. Inuppassuanngorsimapput aamma amerliartussapput soorlu immaqa cirka 1000 tungaanut maani nikorfanissaat eqqoriakannersinnaavara. Avataaninngaanniit aamma tikeqartut, Kalaallit Nunaanni sineriaaninngaanniit tikeqartut amerlasoorujussuupput, naapitat amerlapput aamma maannernitsinni. Aamma eqqaalaassavara takornarissat kanani umiarsuaat tikinnikuummat, inuppassuit aamma taama maaniipput turistit. Aamma aana bamse. Aamma aana meeqqanut aamma ussassaarutitut imaattoq KNI-minngaanniit nanuarannguamik bamsemik aamma angalaartoqarpoq, kutaariartorniarussiuk. Aap, tassa pilersaarutigut malillugit maannakkut takusaqarnissatsinnut piffissanngulaalermat takusassiannguamik maannakkut takusaqassaagut taanna minutsit sisamat sinnilaalaannguarlugit takissuseqartoq uani allassimavoq. Tassa maani qimmeqartut ilaat pingasut Malik, Hans Peter aamma Naala taakkua qimmeqarfeqarneq pillugu oqaloqatigineqartut aamma takulaassavagut, atagumi takoriartigit. Kalaallit Qimmiat nunarsuarmioqatigiinni tamani akusaannginnerpaajullunilu pisoqaanerpaavoq. Kulturikkullu oqaluttuarisaanermi minnerpaamik ukiuni 9000-ini qitiulluni inissisimalluni. Nunarsuarpulli allanngoriartorpoq. 1990-ikkut ingerlaneranni nunatsinni qimmit 30.000-it missaaniissimapput. Ullumikkullu 10.000-it missaaniilersimallutik. Qimuttoq kalaallit kinaassusaannut pingaarutilik siunissamut piujuaannarnissaa pingaartinneqarpoq. Qeqqata Kommuniata qimmiuteqarnermi sinaakkutissat pitsaasut suliniutigereernikuusimavaat. Malik Berthelsen Qeqqata Kommuniani borgmesteriuvoq namminerlu qimmeqarluni. Qimmiuteqarnerup pitsaasumik sinaakkuteqarnissaat pingaartitarivaa. Tassa isumaqarpunga qimmiutilinnut pitsaasumik kommuni neqerooruteqarlunilu kiffartuussissuteqartoq, tassa assersuutigiinnarlugu aasakkut imeqartinneqartarput, sumi tamaani qimmiutillit eqqaani tunkersuarnik ilisisarpugut taakkualu immertarlugit taavalu aamma soorlu pitussinissamut arlaannilluunniit ikiugassaraangat aamma qimmilerisoq saaffigineqarsinnaajuaannarpoq, tassa aalajangersimasumik qimmilerisoqarpugut maani taavalu aamma ukiuunerani aamma nivattarnera tassa tikinneqarsinnaajuaannarnissaa taanna aamma kommuniminngaanniit isumagisarparput. Naala Crooks 23-nik ukioqarpoq Sisimiunilu peroriartorluni. Qimmiuteqarneq ilitsoqqussarivaa marlunnimmi ukioqarlunili qimmiutitaarsimavoq. Qimmeqarfeqarneq ajunngeqaaq. Aasaanerani tuunkerujussuassasuit imermik imaqarusaaginnaavittarput taava ungasissumut imertaqqaartariaqarnata tiguseriaannaalluta. Taavalu qimmilerisoqaratta saaffigiuminartumik taava sianerfigeriaannaallugu qaqugukkulluunniit soorlu naalliuttoqarpat toqutsissappata massakkoqqissaaq taava sianeriaannaalluta isumagilluartarpai qimmilerisup aamma. Kapitinnissailu soorlu sianertarput ullumikkut una kapitittussaavoq. Hans Peter Kreutzmann 72-inik ukioqarpoq, innaallagialerisuuvoq, peqatigiiffimmilu Qimusseq Sisimiuni ataqqinaammik ilaasortaalluni. Ukiut 50-it qimmeqarpoq. Uanga isumaqarpunga maanna qimmiliveqalernerup kingorna aqqusinikkut qimmit tikeriaannaallugit assorsuaq iluartoq. Illoqarfimmiikkaluarami uanga aatsaat ukiut kingulliit aatsaat qimmikka maanga nuuppakka immaqa kingullerpaat ilagalugit aatsaat nuuppunga. Iluaraluarpoq illumut qanittumi qimmeqarluni. Kisianni Maanga nuukkakkit aamma ajunngilaq aamma amerlanerpaarpaat qimmit aamma maaniippoq. Soorunami amerlasuut pisuinnaq taava amerlasuut firehjulinik snescooterinik biilinillu qimmitit maanga alakkartuartarpaat nerisikkiartorlugit. Ajunngitsorujussuartut oqaatigisinnaavara. Aamma qimmilerisoqalernikuugami qimmillu sianigeqqissaarneqalersoq. Ilanngutassiannguami qimmeqarfeqarneq pillugu tassa qimussertartut Malik Hans Peter aamma Naala taamaalilluta takusaqarfigaagut. Maannakkut paasiniaqqilaassaagut Simona, nutaarsiassaateqarpit nutaanik? Aatsaaqqinnaaq allaffigitippunga, aappaluttoq suli siulliusoq, tassa Anton Street siulliuvoq. Checkpoint uani suli allanneqanngilaq. Apeqqutigivara aamma qassimiinnersoq. Aap. Tassa ingerlaannaq uterfiginiartartussaavugut ilaa nutaarsiassaqarniariaraangat. Makkua sammisagut akunniliutiinnartartussaagatsigit. Suu, isiginnaartuulluni aamma pingaaruteqartarami malinnaalluarnissaq, taava malinnaatitsinissara tassa pingaartittussaavara uani, taamaammat mobiilera qiviallattaalaartussaassavara. Suu, tassa aamma ingerlaannaq aperillattaarpatsigit imaluunniit nalunaalaartarput tassa takkuttoqaraangat, taava ingerlaannaq taava saanniartartussaavagut. Kisianni massakkut una ilanngutassiannguaq takoqqammigarput tassa qimmeqarfeqartarnermut tunngasoq ukua qimmillit Maliup Hans Peterip Naalallu eqqartugaat, tassa kommuniminngaanniit imeqartinneqartarneq ilaatigut eqqartorpaat Hansiaraq qimmeqarluni qimmiliveqarneq taanna qanoq pingaartitsigisarpiuk illit? Tassa qimmiliveqarnissaq taanna kommunimi akuersissut pigisussaavoq ila. Taakkua ukiut siusinnerusut eqqarsaatigalugit illup eqqaaniinnikuupput, kisianni massakkut qimmit tamarmik amerlanerpaat illoqarfiup avataanut inissisimakannertinneqalernikuupput, taamaattumik tamakkua soorlu isumannaallisaatit biilinik tikinneqarsinnaanissaat, imermik ajornartorsiuteqannginnissaq tamakku isumagitinniagassaapput aamma pisussaaffittut kommuni pisussaaffigisariaqarpaa nammineq illuartitsisuugami. Tassa isumagineqarnerit eqqarsaatigalugu pinngitsoorani aqqutitsigut qularnaarisariaqarpoq taamatut pisussaaffiliineq. Una qimmeqarneq inuiaqatigiittut uatsinnut pingaarutilerujussuuvoq. Aamma qimmeq akusaanngitsoq nunarsuarmi kisiartaavoq, akusaannginnerpaaq kalaallit qimmia qimuttoq. Tamakkua assigiinngitsut eqqarsaatigalugit nunarsuarmullu avammut kiinneraluttuinnarnitsinni imaluunniit ilisarineqaleraluttuinnarfitsinni taakkua suli pitsaanerusumik atugaqartinnissaat taavalu avammut aamma kiinnerfittut isiginissaat pingaarutilerujussuuvoq. Tassalu taakku eqqaatsiakkatit soorlu akusaannginnerpaaq aamma tassunga tunngasumik aamma takusaqalaarumaarput kingusinnerusukkut tassunga eqqartuisumik aamma tusarumaarpugut. Maannakkut aperilaassaanga Simona suli nutaarsiassaateqalaalinngilatit. Aperigaluarama aana postnormu qassimiinnersoq suli akineqanngikkallarpunga. Joo. Kisianni ilimagisinnaavara postnormu 5, 6. Tassalu taanna eqqartukkat qummukajaajuvoq. Hansiarilli taanna aqqutigereernikuugamma aamma. Suu, aqqutigisarnikuuara siusinnerusukkut aamma qimusseqataallatsiartarninni aamma aqqutigillattaarpara una kisianni Qerrortusormiut Majoriaatta tungaanut uanga taanna ilisimaneruara una avannamut sanguneq annertunerusumik ilisimanagu aqqutiginikuunngilara. Kisianni oqaatigineqarpoq aamma qummukajaqartoq tassani pikkunartunik. Taakkulu aamma qularnanngilaq inissinnernut isumalerujussuusussaapput sumut saakkunik annerusumik qummukajaqartussaanngillat. Soorunami peqalaassooq kisianni oqinnerusumik aallartussaapput, tassani inissisimaneq pingaarutilerujussuusussaavoq. Ukua qummukajaartai massakkut qularnanngilaq inissinniarfiussapput. taktikkikannissuaa pinngitsoorani inissilluarusuttoq. Aap. Timuuna. Ja. Pissanganaq nutaarsiassaqarpa imaluunniit una Ruuti imaluunniit ingerlaarfik? Massakkut. Aap. Ingatulaarnaalaarparput nalunaaruteqartoq tassa. Aap. Yes, uani oqaatigineqarpoq post 5-mi qaangersimalerpaanngooq 26-at, 27-at suli saneqqutinngilaq post 5-ip nalaani. Suli uani taanna 27-erisaat aallarniarnermini ikani ajornartorsiuteqartoq ila. Suu, ilimanaq, ilimanaq. Una aamma qummukajaalaakassaavoq post 5-mi 6-illu nalaani. Qummukajaalaarpoq. Tassa oqaatigilaassavara ajuusaarnaraluartumik aqqutaani imatut malinnaasumik assiliiveqanngilagut atortutigut killeqarnera aamma pissutigalugu kisianni oqaatigereerikkattut pavani kaajallaffissaani post nummer 18-imi kaajallattoqaleriarpat tassani Muti Kramer Berthelsen mobilikkut malinnaatitsiniartussaavoq assitigut. Tassa taanna neriulluinnarpugut iluatsilluarumaartoq aamma attaveqaat. Taava maannakkut ingerlaqqilaassaagut ilanngutassiannguamik takoqqilaassagatta, aamma nutaarsiassani suli utaqqigatta sumut killilloqarnerani. Aap, ilanngutassiannguaq uatsilaarpoq massakkut paasitinneqarpunga ila. Yes, taava nutaarsiassanik utaqqinitsinni. Taanna. Unammiat ilisaritinneqarnerminni, ilisaritinnerit tikillattaalaarsinnaavagut soorlu Antuut massakkut siuttuusoq, maani unammersuarnermi kingullermi Avannaata Qimussersuata ingerlanneqarnerani ilattoorluni kangujalaarluni utiinnarnikuuvoq nammineq oqarnera malillugu. Nammineq suli kalerriinani utiinnartariaqarsimalluni. Taavalu Avannaata Qimussersuit ingerlanneqarmata aamma unamminermut peqataanngilaq, kisianni massakkut Avannaata Qimussersua oqarnera malillugu aaqqikkiartorlugugooq peqataavoq. Tassa qularnanngilaq inissisimanini taanna tigumminiarsarissuaa aamma unammisartutoqaagami qimmimi nukii paarilluassagaaq qularnanngilaq. Taamaattumik kinguarujussuarnissaa ilimananngilaq. Tassa eqqaasattut taanna 23-mi piviup kingullermi maaniittoqarmat taamatut uniinnartariaqarsimasoq. Suu, ilattoornermi kinguneranik uniinnarsimagami. Ilisaritinnermini oqaatigivaa suliluunniit kalerrinngikkaluarluni kisianni qimmini asattuunniarlunga aamma utiinnarsimalluni immaqa taama oqaatigalugu. Ilanngutassiamik takusaqarnissamut, kalerrinneqarnissamut tungaanut suli piffissaqalaarmat taava inuit taakku sukkaniuteqataasut ilisaritittarneranut imaluunniit kikkut unaranni eqqartuileriaravit kingorna immikkut maluginiagassaqarpugut soorlu siuttuusinnaanerani kikkut eqqartuussagutta kikkut maluginiagassaappat. Taakkua sumiiffinni ajugaasut unammillerpasittumik imminnut ilisaritipput tassa sapiunnatik unamminermi peqataassallugu soorunalumi unammineq assigiinngitsuliorfiusinnaasarpoq immaqa tassani aamma apeqqutaariataarsinnaasaramik. Soorlu aallartileratta oqaatigereerikkattut, nittaalaarpoq taannalu aamma qimminut nukkiornartorujussuuvoq. Aammalu qularnanngilaq qamutit perlaavinut sunniuteqalaartussaapput. Kisianni ingerlaarfik tamarmik atorpaat. Silaannaq ingerlaarfia tamarmik atorpaat. Taamaattumik assigiikannersumik. Tassa piginnaasaqarnerit ullumikkut ajugaassapput. Aap, tassa maannakkut ingerlaarfiat kisitsisitalik skærmikkut takuneqarsinnaavoq. Paasitissiisorput malinnaatisorput Timuuna ikunga paasiniaavoq nutaarsiassanik nutaanik pissarsiniarluni, tassa oqaatigereerikkattut sapinngisatsinnik nutaaqarniariartoq taakku oqaatiginiartartussaagamigit maannakkut aggermat atagu pissanganaq qanoq paasisaqarnersoq. Taakani aamma attaveqarami ikani raatiuaralimmik tassa maani sapinngisamik raatiuartitsinaveersaartoqarami aaqqissuisoq piumasaattut. Taava uteqqippoq Timuuna. Nutaarsiassat qanorooq. Uani siulleq massakkut saneqquttoq aappaluttuussimavoq, tassa Anton Street siulliugallarpoq, imaluunniit siuttuuvoq. Taava kukkunngikkuma, aamma apeqqutiginikuuara, kukkunngikkuma checkpoint 18-imiippoq, tassa qaqereersimalerpoq. Paasiumaarparput imaassinnaavoq allannerlulaarsimasoq uani ilimagigaluarakku una nikorfaffik 8-miissasoq, kisianni 18-imik allaqqasoq apeqqutigilaarpara, aap, pavani. Una akunniliutigilaarlara asseq takusinnaasarpoq, tassa Múte Kramer Berthelsen pavani taanna kaajallaffissap eqqaani asseq toqqaannartoq nassiussaa mobiliminngaanneersoq. Toqaterpunga unitsilaarakkit. Taalaaginnarpara. Aap. Taanna. Uani Múte sumimaanna nikorfava? Tassa maniilannguit uku maanngaanniit kajumut qiviarutta tassa taama taaguuteqartut uku qaqqat maniilalaartut tassami taama taaguuteqarput. Taassuma kangiatungaani qanoq ungasitsigerpiarnera eqqoraaminatsilaarpara kisianni tassa tappavani, ja, kangiatungaaniipput ila. Kaajallaffiup missaa ila. Kaajallaffiup missaaniippoq. Suu. Utimut aallarfianniippoq taamatut oqaatigalugu. Tassa taamatut oqaatigineqarnikuugami tassaniissasoq ila. Kaajallaffissaani Múte massakkut tassa aana asseq takutitaa takusinnaavarput. Maanngaanniit uagut isiginiarnera ajornalaarami skærmi sila qaamanermik assiaquteqartikkaluarparput. Kisianni tassa pissutsit aamma taamaassinnaasarput. Uani takutillatsiarnerani Mútep nikorfaffigisaa maniilannguit tassa qaavaniippoq. Taava uteriartarfiata nalaani, suu, maani utertarfiata nalaani 18-iminngaanniit 19 tungaanuuvoq, ilisarivara. Ippassaaninnguaq snescooterinik ingerlaarfigigatsigu qummukajaarujorujussuit taakkua pingasut ingerlaarfissat pissanganartut qummukarfigivavut taamaammat pissanganalaarpoq qanoq inissisimanissaat, massakkut checkpoint tassa imaappoq, nikorfassaq varti tappavani nalunarnissaat utaqqigallarparput. Tassa qallunaatut oqaatigalugu bekræfterneqarnissaa utaqqilaarparput. Aap, utaqqinitsinnilu aamma nutaarsiassani suli takkuttoqarnersoq kikkut qanoq inissisimanerannik taakku suli takkuttoqannginnguatsiarmat tikinngilaarallarpagut. Aperilaassavara qamaniittunut taanna ilanngutassiannguaq akunniliutiliuinneripput. Qimmiuteqarneq imaannaanngitsunik suliassartaqarpoq. Qimmiutillillu inooriaatsiminni akuutilluartarpaat. Qimuttunik qimmiuteqartarneq assigiinngitsorpassuartigut atorneqartarpoq. Soorunami qimmeqarluni ingammik amerlalaartunik taanna soorunami piffissartornarpoq, tassa ullut tamaasa alakkarnissaa nerisinnissaa taavalu aasakkut imeqartinnissaa taanna imaat piffissami atuisarpoq, kisianni isumaqarpunga taamatut qimmeqarneq meeqqat eqqarsaatigalugit peqqinnartuusoq, tassa ila unnukkut nerereernerup kingorna pinngitsoorata pisassaqartaratta akisussaaffeqarluta, taamaammat isumaqarpunga taanna akisussaaffeqartitseqataanerat iluaqutaasoq uagutsinnut. Kulturikkut pingaarutilerujussuartut qimmit isigivakka, taamaammat qimmeqaannarpunga naak ukioq ataaseq affarlu matuma siorna uummatikkut ajutuutallakkaluarlunga klubberperlunga taassuma kingorna lukkanniarnera sivisugami aatsaat massakkut nukissakka taava tigoqqippakka taava qimussillattaaqqilerpunga taamaalillunga. Ila peqqissutsinnut aamma iluaqutigivaat. Qimmeqarneq uannut pingaaruteqarpoq pissutigalugu siulitta atugarisaat tammaannannginnissaa pingaartikkakku. Suu. Isumaqarpunga pingaartinneqarnerusariaqartoq. Kisianni paasisinnaavara snescooterikujuit tamakku aamma atugaanerulermata ullumikkut. Siunissami qimmeqaannarnissaa takorloorsinnaavara. Kisianni ikiliartoraluarput immaqa piniutitut atorneqarunnaariartuaarneri kisianni soorunami atorneqarput suli. Kisianni aamma amerliartoqutaanut pissutaasinnaavoq immaqa turistinik angallassisartut amerliartoramik taavalu unammisartunik aamma soqutiginnittut amerliartoramik. Taamaammat ikiliartorlutillu amerliartorsinnaapput. Qimussernerup nuannequtigivaa, immaqa apuutiarpallaannginnerussaq. Taavalu nipaannerulluni. Ilanngutassiannguaq qimmiliveqarfeqarnermut tunngasinnaasut taanna takuarput, tassalu Malik Hans Peter aamma Naala. Taamaalilluni oqaluttuartut tusarfigitsiarpagut. Paasisinnaavarput aamma attavipput ajornartorsiuteqalaartoq avammoortoq, tassa internetsit aqqutaa. Tassa pingasunngormat qimussersuaqqamik misiliinikuuvugut atortunik, imatut malinnaanissaq taanna peqqissaartumik ingerlanneqarnissaa pingasunngormat imatut ingerlannikuunngikkaluarparput atortut tassani misileqarneqarmata, aamma taamani aallakaatitsigatta oqaatigigaluarpara taanna nassuiaatigalugu kisianni paqanngitsoornikuugami. Kisianni tassa maannakkut nutaarsiassat kingulliit pissanganaq Timuuna paasisaqarpit? Aatsaaqqinnaaq paasitinneqarpunga, una utertoqartoq tassa, unittoqartoq. Marius Steenholdt Ikamiuninngaanniit aallartinnaveerpasikkami aallartinnermi taamaammat utiinnarpoq. Unippoq. Startnummer 20. Tassalu taanna takusarput aallarnerani, aallartoqarnerani qimmii sangusaqattaarlutik ilummut iluamik aallarneq ajuleraluarmata. Imaattoq, nutaarsiassaqarnissaata tungaanut una eqqartoqqilaassagutsigu tassa qimmiliveqarneq taanna tikeqqilaassagutsigu tassa Hansia oqarnikuuvoq tassa eqqartutsiaratsigu ila taanna kommunip isumagisassaa tamakku imeqarnissaa allallu. Taamaalilluni qimmeqartunut oqilisaassissutaasarput ila namminneq imeqarfissaat, qimmit imerfissaat allallu tamakku isumagisussaajunnaartaramikkit. Tassami qimmip nakkutiginera nukkiornartoreerpoq imminut taamaattumik, taamatut illuartinneqarnera aamma kommunip pisussaaffiata iluaniippoq annertuumik. Qulakkiissallugu tamakku tamaasa qanoq oqassuunga, piguminartunngortinnissaat pingaarutilerujuuvoq qimmip paarineqarneranut. Uani aningaasartuutit allat inuttaanut tutsinniarneqannginnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamatut siusinnerusukkut illut eqqaaniinnikuupput. Taava nakkutiginera ajornannginnerunikuullutik taamaalilluni. Taamatut uani illuartitsineq kommunip pisussaaffiata iluaniippoq annertuumik. Taannalu aamma kattuffimmi siusinnerusukkut eqqartorneqartartoq nalunngilara, kommuninut saaffiginninnerit qularnaarinninnermi tamakku piumasaqaatit pisussaaffiummata kommunip iluanut. Aap, taava nutaarsiassaqarnersoq taanna paasiniaqqilaassavarput Timuuna alliarsillattaarpasikkami pissanganaq, qanormitaava nutaarsiassat kingulliit oqarpat? Yes. Una immaqa aamma qanoq utilaassavara, tavaajaartoortumik aamma taaneqartarpoq. Utiinnartoq taava taanna eqqaaqqissagukku nummer 20-mik, normulik, Marius Steenholdt Ikamiuninngaanneersoq, uniinnarpoq. Immaqa nuingajalissaaq. Kikkut qanoq inisseqqanerani suli tusaqqanngilagut ila? Suu, massakkoqqinnaaq, Kama attaviginiarsarivaanngooq tappavani nikorfasut. Attaveqaatikkut unamminartorsiulaaratta. Kisianni qularnanngilaq tassanngoqqinnaannguaq imaattoq. Paasitinneqarumaartunga. Tassa una pinnguatsiarpat Múte Kramer Berthelsenimut attaveqaatit assiliaq taanna uani siullermik nuutsiareersoq assut kusanajussorpasittumik nuisarpasikkunaraluarpoq. Kisianni tassa attaveqaatit aamma taamaattarput. Suu. Suu. Taava piareersarnermi aamma taanna oqaatigineqarpoq Chilep satellitsikkut misileraaneq ullumikkut siullermeertumik misilikkaa. Aamma taanna immaqa eqqaassallugu pingaaruteqarpoq. Suu. Tassa taanna misileeqqaaraat pingasunngormat, streamerlugu. Tassa satellitsikkoornagu ingerlannikuugatsigu taamaammat assiliartaa tassani allaanerungaatsiarpoq kisianni tassa Tusassi. Chilemi taasat, ilaa, Tusassinngornikoq. Tusassi tassa qujanartumik aamma tassuuna ikiulluarpoq. Assorsuaq assiliaq pitsannguumineranik tassuuna malunnartitsinnguatsiaqaaq. Usimaanna Tusassiuvoq, ilaa. Aap, aap, taama tassa, aap. Taamaappoq. Aap, ja. Suu. Tassa misileraanerit ukua neriuppunga ukiut tulliuttuni aamma iluaqutaallualerumaartut una misileraaneruvoq. Ajoqutaa qularnanngilaq aaqqissuunneqassapput ukiuni tulliuttuni aamma, ukiut kingulleq Avannaata Qimussersuit ingerlanneqarnerata kinguninnguatsigut takunikuuara Ilulissani ingerlaqqinneqarnissaanut, satellitsikkut unammiat malinnaaffigineqarsinnaalissasut Ilulissani ingerlanneqarnerani. Saqqummiunneqarnera malillugu GPS-ilersorneqartussaasimagamik. Taava taamaalillutik qimussit tamarmik inissisimaneri malinnaaffigineqarsinnaalissallutik. Taanna siusinnerusukkut kattuffimminngaanniit anguniarneqarnikuuvoq kisianni akisugami. Taannalu aamma qaammatit pingasut sioqqullugit isumaqatigiinniarnerit ingerlareertartussaallutik. Aap. Timuuna naluara massakkut takkuttoqarnersoq suli naamik. Suli naamik allaffigitinngikkallarpunga. Aap. Kisianni allallattaarpunga qanoq ingerlasoqarneranik taavalu kikkut siulliunersut suli attaveqarfigineqanngilanga. Attaveqaatik massakkut unammillernartoqalaartigunarpaat tappikani Mutikkut aamma uani takusinnaanngikkallarparput aamma aallakaatitsinitsinni. Uanga aamma erseqqissaalaarusuppara uani kattuffik eqqaallattartarpara. Kisianni ilisimasakka tassaniiginnarput kattuffik sinnerlugu oqalunngilara aamma massakkut peqataannginnama 19-imili uninnikuugama. Aap, qamanngaanniit oqartoq tusaalaarpara, tusaaqqaalaarpara kaajallaffissaanngooq tassa taanna attavi aana nueqqippoq, immaqa tassa immaqaanngitsoq nueqqippoq. Oqarpalukkami iluatsilerpasippoq. Tassalu taanna isigalutigu takuniartussaassavagut kaajallaffikkut kikkut ingerlaarnersut aamma nalunaarutigineqartassagunarsivoq tassa kina siulersortaanersoq, tullersortaanersoq, pingajuunersoq ilai ilanngullugit. Massakkut attavik qujanartumik. Taa. Suli aappaluttumik annoraalik. Aappaluttumik annoraalik suli siuttuuvoq. Aap. Inga tusarnaalaarparput. Tassa isiginnaartunut aamma nalunaaruteqartoqartarami ikani naluara tusaaneqarnersoq uanngaanniit kisianni Anton Street tassa siulersortaarpaluppoq aappaluttumik kiateqartoq. Tassa taanna aamma timuuna peqqartoreernikuuaa ilaa. Suu, Antuut, siornatigut taanna eqqaareerparsi imaat maani unammiarnermini pikani ilaquttuulaarnikuugami taava utiinnarnikuuvoq, ukiut marluk qaangiupput. Taamaammat pissamaartorujuuvoq, pissamaarluni oqarnikuuvoq. Ansiaqap oqaatigereeraatut aaqqiartortoq. Tassa aaqqiartorneqarpoq nammineq ilisaritinnermini taanna eqqaavaa aamma uani misilittagartuuvoq Antuut qularnanngilarlu taanna tigumminiarsarissuaa. Qangali inissisimalluartartooreerpoq aammalu misilittagartulluni. Ukua qummukajaat qularnanngilaq tamakkilerpaat. taakku siuttut. En time massakkut missiliuleramiuk, taamaattumik kaajallaannissaat ilimanarsilluinnarpoq. Taavalu utsuma allarnermini Antuut oqilasoortartutut oqarami qularnanngilaq, taanna paarissavaa, aamma soorunalimi allanik annguttoqarsinnaavoq. Aamma uani qummukajaat qaangerunikkit oqinnerusumut pisussaapput, taavalu aamma tassani nukittusoorneq isumaqartorujussuanngussalluni. Taava qakkua aperilaassavakka, taanna takusassat tullia maannakkut anguinnarsinnaannginneripput. Tassa uani nikorfasugut uniarpungaaqarpugut imaluunniit kavaajaqarpugut imaluunniit annoraaqarpugut, aamma annoraamik immaqa taagorlugu tulluarineruvoq uani singissartoqannginnami meqqusaalik. Ilaa. Meqqusaaliup oqaluttuassartaa taanna maannakkut tusarfigilaassavarput, tassa oqaluttuartuussaaq Nanna Lennert KNI-mi atorfeqartoq. Atagumi tusariartigu. Kalaallit Nunaata silaa imaannaanngitsuuvoq. Taamaattumik aneerusiagut toornatut qimeqarput arnissatut nutaaliatut. Taamaattumillu sila qanorluunniit ikkaluarpat illersorteqartuarputit. Meqqusaalik. 2016-imi nioqqutsunik pisiniarartorluta Danmarkimut aallaratta. Taava taamanikkut Uummannami niuertoq Elisa assut piumasaqarami piniartut aalisartut sikumut aalisartartut atisassaanik oqortunik pissarserusulluni. Taava angalanitsinni nassaanngivikkatta nioqqutissat tamakkerpugut kiisa leverandørillu assigiinngitsut tamakkerlugit. Kiisa naggataanut pivugut. Taava naggataa oqarluni tassa nassaanngikkutta nammineq pilersitsisariaqassaagut taama oqarluni. Taakani leverandøri oqaloqatiginerani pisiniartarfipput titartaalluni aallartikkami. Taava titartaarsuataarluni aallartippoq annoraat qanoq isikkoqassanersoq. Attallaartai qanoq isikkoqassanersut, prøvit siulliit tassa misiliutit qanoq isikkoqassanersut akuerisassagut takkupput atissaalu aalajangerneqarluni. Taava 2017-imi siullerpaamik saqqummersinneqarlutik. Taamatuttaaq kingulliulluni aappaluttumik annoraalik. Tassa. Imatut inissipput Ilulissat, Sisimiut taavalu aappaluttoq Uummannap eqqaalu. Meqqusaalik pillugu taamatut tusagaqaratta taanna massakkut takusinnaavarput taanna utiinnartoq imaluunniit kaajallattariaanuna massakkut assilianuuttoq. Timuuna paasisaqarputit taanna tusariartigu pissanganaq. Yes, kaajallaffiup nalaaniippoq, Qaqortumik annoraalik aana kaajallappoq, takuneqarsinnaavoq skærmimi Qaqortumik annoraalik. Taava Qernertumik annoraalik, tassa Sisimiormioq, una siulleq Ilulissarmiuuvoq, tullia Sisimiormioq. Taava nuingajalissoq immaqa nummer 3 aamma. Tassa una kaajallaffik checkpoint 18 nalaaniippugut. Nummer 3 aajuna aappaluttumik annoraalik, qularnanngilaq Anton Streetiusoq taanna. Tassa angutissimavoq siulersortaagaluarami. Aamma aajuna takusinnaavarput nummer 4 malugisungaannarpaa aamma tununnguaniippoq. Tassa massakkut kaajallaffiup nalaaninngaanniit assiliaq isiginnaarparput. Taanna Qaqortumik kiateqartoq taaneqariarmat tassa Ilulissarmiut taamatut kiateqarput qalipaatilimmik imaluunniit tassami Qaqortumik. Tassa taakkua inuttarivai Milan Mathiussen, Henrik Jensen aamma Minik Olsvig Svendsen, ila kinami taava una siulersortaasoq. Tassani oqaatigiuminaalaarpoq uani ersarlulaaramik qaammanera eqqarsaatigalugu, kisianni taakkua qummukajaat tassa kinguneqarsimapput, inissinnerit allanngorput taamaalillutik allanngorsimapput, qummukajaat taakku isumalerujussuugamik. Kisianni oqarnittut utimut saapput tassanilu Takusinnaasavut malillugit qimussit sisamat tallimat imminnut unamminissaat ilimanartorujussuuvoq. Uuma aamma nummer 4-anngillartoq aana aamma Qummukajaannguaq ingerlaarfigivaa. Qummukajaannguaq ingerlaarfigivaa. Uani aamma skærmimi takutinneqarpugut, una utiinnartoq. Oqummiannguup tasiatigoorpoq. Tassa taannaavoq Ikamiormioq. Marius Stenholt. Aallartinnerlulaarami qimmiit tupappasikkami. Tassa ajuusaarnaraluartumik Marius Stenholt uniinnarpoq, aajuna tikikkiartorpoq. Oqummiannguup tasiatigoorluni massakkut. Tassa Ilulissarmiumik siuttoqarpaluppoq massakkut pissanganarpoq. Taava. Aappi, Markus Jensen. Aamma nummer 2-nngillartoq Saqqarmioq, Markus Jensen nummer 2-jusoq. Aappi. Paul Christensen immaqa 3-rannguatsiaraa. Ja. Tassa una assiliamik takusinnaasarpoq tassa massakkut taanna tikikkiartortoq uniinnartoq Marius inuusuttoq Ikamiuninngaanneersoq. Tassuuna qalipaatit assigiingajakkamik taartut, uani oqaatigineqarpoq Markus Jensen 2-jusoq. Saqqaminngaanneersut taakkua qularnanngilaq, qummukajaartaani aamma allannguingaatsiarsimasut. Kisianni sisamat unammingaatsiarnissaat ilimanarpoq massakkut oqinnerusumut aallaleramik. Massakkut Ammukajaamut tassa ingerlarujuulerput aamma allanngoriataasiunnarsipput inissisimaffii. Uani nummer 2-nngillartoq sukkulaasamik Uummannarmiortorluni sukkulaasamik qalipaateqarpoq. Nuisinneqarput. Skærmikkut nuisinneqarput. Taakku ingerlasut. Aajukkua. Henrik Jensen Ilulissani siulersortaavoq. Marius inuusuttoq Sisimiuninngaanneersoq tullersortaalluni. Pingajuvoq Anton Street Saattuninngaanneersoq. Sisamaralugu Paalu Christensen Tasiusaminngaanneersoq. Tassa taakku sisamat siuttuupput Henrik Jensen siulersortigalugu. Unalu silissammi massakkut isiginnaagaarput tassaavoq uniinnartoq Ikamiormiu. Kaallaffimmut attaveqaat nuiseqqissariarpassuk taanna aamma oqaatigiumaarparput tassa maannakkut tappavani kaallaqattaartoqartussaammat taakkua aamma takusussaavagut Muti Kramer Berthelsenimut attaveqaaterput taanna nueqqippoq. Qanorooq tusaavaat. Tassa nummer 5-iugallartoq Uno Jensen Saqqaminngaanneersoq 5-iugallarpoq. Taava nummer 6-ituunngooq Aaron Zachariasen Tasiusaminngaanniit. Minik Olsvig Svendsen Ilulissat nummer 7-iulluni. Taava Minik Olsvig Svendsen nummer 7-aagallarpoq. Ikkua siulliungaatsiarami paasissutissanik tuniorartittut uani skærmikkut immaqa aamma takutilaarsinnaassuaat. Uani nuiseqqilaarneqarput taakku maannakkut siulersortaat taagoriikkagut Henrik Jensen, Markus Jensen, Anton Street, Paalu Christensen. Taavalu maannakkut tassa uniinnarnikoq Ikamiormiu apuussimalereerpoq kimmullu ingerlaannartoq ugguuna skærmikkut takusinnaavarput. Tassa ilisimasakka malillugit Ikamiuninngaanniit marluusussaanikuugaluarput, kisianni alianartumik pisoqartoqarnera pissutigalugu uniinnarnikuugami aappaa peqataasussaq. Tassa maanna eqqatsinnut aamma Bamsi. Tunutsinnut maskot. Tunutsinnut pivoq, immaqa nuiseqqilaassappaatigut takujumaarparput. Kisianni tassa pauni kaajallaffimmiippugut suli uani takorpiarsinnaanngilagut kuunersut, tassami qalipaatai uanga takorpianngilakka aamma skærmi isigisarput, imaluunniit avatangiiserput qaamanermik skærmimut isiginiarnerput ajulaarami. Taamaappoq uani assersuutigalugu siulliit pingasut taakkua siuarsimalaartut takusinnaavagut, uani saneqqummata. Taakkuussappullu immaqa Avannaata Qimussersuat itsiunissaminnik periarfissarissaartut aamma ukua ingerlalluartorujussuunikuupput sukkaneq angunniunnerminni, taamaattumik ilimanarpoq taakku sisamat tallimat, kisianni aamma ukua anguteqatarsinnaaneri imaat ilimanarpoq ilaasa massakkut paasissagat takusinnaasagut malillugit isikkanik marluk inuttalersorneqarput. Ja. Oqaatigilaassavara uani imaattoq massakkut inissisimagallarnermi allatut pallakkakkinukua, nummer 5-itut inissisimagallarpoq Uno Jensen, 6 Aaron Zachariasen, Nuussuaq, 7 Minik Olsvig, 8 Svend Peter Petersen, nummer 9 Titus Broberg, nummer 10-ugallarpoq Milan Mathiussen, nummer 11 Miki Terkelsen, taava nummer 12 Erneeraq Jeremiassen. Tassa taakku massakkut taagugai. Tassaapput siulersortaasut. Imaluunniit siulersortinik ilaasut nummer 4-minngaanniit taagugai 12-ip tungaanut. Tassalu siusinnerusukkut aamma takutsiarparput skærmikkut nuisinneqartut taakku siulersortaasut sisamat. Henrik Jensen siuttoralugu Ilulissaninngaanneersoq, Markus Jensen Saqqameersoq tulleralugu, Anton Street Saattuneersoq pingajoralugu, sisamaralugu Paalu Christensen Tasiusaminngaanneersoq, maannakkullu aamma skærmimi ilanngunneqarpoq Mikkel Uno Jensen. Nummer 5-iugallartoq. Ilulissaninngaanneersoq uaninngaanniit allannera Saqqaq. Aap. Avatangiiserput qaamanermut. Tassa. Ilaanni isiginiarnalaartarami skærmi. Uani atitsinniittoq. Ja. Tassalu taakku tallimat maannakkut siuttuusut takutsiarpagut. Yes, Henrik Jensen massakkut etsiugallarpoq. Tassa siorna nummer 2-nngornikuuvoq Henrik, ila. Aappi, tassa Avannaata Qimussersuisa ingerlanneqarnerani taanna to-unikuuvoq. Uani qummukajaatigut piginnaasaqartoq nukittusoorujussuarneq qimmeqarpoq. Paasisinnaasakka malillugit soorlu Ilulissaniikkami angunniunnermi eqqissivilluni ingerlavoq annerusumik unammillerneqarani. Taamaattumik uani nukittusoorami ilimanarluinnarpoq angusarissaassasoq. Aamma Ilulissani angunniunnermi nummer 3-unikoq Milani inuusuttunnguaq aamma nukittusoorpoq, qularnanngilaq aamma uani inissisimanera siuariassasoq, piffissaq tikilernerminni siuapiloorsimammat. Aap, maannakkut akunniliuteqalaassasugut paasitinneqarpunga. Ups, tassalu maannakkut takusaqarfigisussaavarput ukioq manna Avannaata Qimussersuaqarnerani peqataasut nukarlersaat 14-inik ukiulik Uno Borg oqaloqatigineqartoq, atagumi takoraartigu. Unomik ateqarpunga, Uno Borup 14-inillu ukioqarlunga. Uno, qimussertaleqqaarneq qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Silattorpunga qimussertalerlunga, taava nammineq qimmitaarpunga 20-mi, 20-miunngikkunik 21-mi. Juulip aallaqqaataani inunngorput. Taava eqqaamavara qimmit sisamaannaat inuit marluulluta qimussertarluta ungasissuugut. Sumukartarnikuuisi? Qimmiaqqat ukunannga nutaqqani mikinernik uukkooriarluta imaattukkuutertarnikuulluta. Qimussertarneq taamatut oqaatuussariarakku ilernut qanoq isumaqarpa? Pingaaruteqarpoq taavalu qimussinngitsoorsinnaarpiarneq ajorlunga ilaa. Suminngaanniit una qimussernermut soqutigisat pigilersimarpasikkit? Aataakka qimussertarnikuupput, aamma ataataga, taava aamma taakkunanngaanneersuusi. Peqaapajaatit eqqarsaatigalugit qimusserneq taakkununnga qanoq isumaqarpasippa? Uanni nukarliit qimussertartut maannakkut amerliartuusapput. Suu. Inersimasunut unammeqataalerputit. Qanoq misigisimanarpa tamanna? Qilanaarnaq. Qanormi naatsorsuuteqarpit unamminissannut? Uus. Naatsorsuutigisinnaavara. Arlaannimmi neriuuteqarpit? Top 10-iluaniissinnaanissaa kisianni neriuutigaara.